tuan-tuan dan puan-puan, ada dua rancangan pembangunan penting yang ada di Sungai Manila ini. Satu, pembangunan Pekan Hibah. Ucapan penuh yang berhormat Mukran Ingkat sempena program perasmian pejabat UPPM Sungai Manila. Yang saya hormati, yang berbahagia, wanita besi Sandakan, Timbalan Presiden Majlis Perbandaran Syarikat Sandakan, Puan Farida Giau. Beliau ini, tuan-tuan dan puan-puan, meskipun wanita, inilah saya katakan dia wanita besi. Siang malam, tidak kira ujung minggu, hari bekerja, tetap ada. Jadi di mana-mana ada. Di mana-mana ada Puan Farida. Jadi kita ucapkan syabas dan tahniah kepada Puan Farida. Kalau saya ada kuasa memilih Puan Farida ini sebagai presiden, sekarang ini saya lantik sudah Puan Farida ini sebagai presiden Majlis Perbandaran Sandakan. Tapi insya Allah kita doakan satu waktu nanti Puan Farida akan memegang jawatan penting di dalam kerajaan, di dalam jawatan Jentera Pentajuran Kerajaan Negeri Sabah. Kalau boleh Datuk, tolonglah Timbalan Presiden ini orangnya baik hati, rajin, ya, dan banyak idea, ya. Jadi pahamkan dia ini kepakarannya ialah dalam perancangan bandar, Datuk. Jadi kalau ada kosong di jabat pengarah ini jabatan perancang bandar dan wilayah Sabah itu, minta ini direct ini Datuk, minta rekomen lah. Tapi sekarang jangan dulu, kasih habis dulu tugasnya di Sandakan. Seterusnya yang saya kasihi sahabat saya, sahabat seperjuangan saya, siang dan malam, kami ini di Marabini, di apa semua, tetap juga bekerja untuk UMNO, untuk JRS, untuk Barisan Nasional, untuk memastikan kita di Manila ini menyumbang, di Sungai Manila ini menyumbang. Saudara Isgau Abdullah, PPM Sungai Manila. Jadi kalau yang belum nampak Tuan Isgau, inilah dia. Sado-sado sikit, ya. Tetapi beliau ini juga boleh menjadi satu masa nanti mudah-mudahan berkebolehan di dalam tugas-tugas keimaman, ya. Datuk, kalau saya sudah macam terpaksa tidak ada sudah imam yang dapat saya jemput, dialah imam saya. Tuan Isgau Abdullah, beliau adalah seorang yang rajin bekerja. Dan untuk makluman tuan-tuan, saya ini pensara dia dulu. Saya tahu saudara Isgau ini siapa. Sebab itu saya pilih dia sebagai PPM kita di Sungai Manila ini, dan saya yakin dan percaya beliau akan dapat menyumbang dengan baik. Ya, beliau merupakan penerima anugerah Karsen. Ada 6 saja anugerah Karsen yang pernah dikeluarkan oleh Institut Perhutanan Sabah, dan salah satu penerimanya ialah saudara Isgau. Ya, maksudnya penerima anugerah Karsen ini satu, cemerlang dalam pendidikan dan aktif dalam sukan dan aktif dalam co-curriculum dan mempunyai kepakaran-pakaran yang lain. Jadi tidak salah pilih kita. Mudah-mudahan saudara Isgau akan dapat terus meneruskan tugas dan tanggung jawab dia dengan baik di kawasan kita ini. Dan saya mohon semua kita menyokong kita punya PPM ini supaya dapat melaksanakan tanggung jawab dengan baik. Seterusnya kepada ini abang saya, ya, dulu masa pilihan dia di PDM, Ketua PDM Sungai Manila. Sekarang ini orang bilang oleh kerana kehebatannya juga, walaupun masa itu dia bertugas di Sungai Manila, dia telah dipilih oleh yang berhormat Tuan Haji Hamzan sebagai PPM Sungai Sibuga. Jadi hebat-hebat orangnya. Seterusnya kepada pegawai-pegawai daripada pengiring daripada UPPM Kota Kinabalu, Puan Suraya. Terima kasih kerana melayan kami ketika kunjungan ke UPPM.
Kalau tuan-tuan semua ada kesempatan untuk pergi pejabat UPPM Kota Kinabalu, pejabat UPPM Kota Kinabalu ini sentiasa ceria. Tidak ada rasa duka cita di dalam pejabat itu. Masuk saja memang kita senyum. Daripada pengarahnya sampailah ke tangannya. Jadi tidak rasa kekok kami untuk datang ke pejabat UPPM Kota Kinabalu. Datuk, dan terima kasih dan tahniah. Seterusnya pengurus ladang, ada dari pengurus ladang? Kinci Rusli, ya. Terima kasih karena hadir. Ada juga ini saya mau minta sama Encik Rusli ini untuk bantu-bantu kami. Pengurus ladang Lupuh begitu juga. Ada juga kami mau minta tolong, ya. Selaku wakil rakyat di sini, saya rasa tidak salah kalau saya minta tolong, betul kan? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ada pantun untuk Datuk dulu, ya. Dari Sungai Manila ke Sipitang, singgah di papar makan ambuyat. Datang pengarah orang yang gantang, moga sehat walafiat ke akhir hayat. Datuk Mat Bali orangnya periang, bikin hati jadi senang. Kami ucapkan selamat datang, moga Datuk berasa senang. Itulah dua pantun Datuk. Tak payah jawab. Tapi kalau boleh jawab, silakan. Oke, jadi tuan-tuan, di dalam kesempatan ini saya ingin mengucapkan terima kasih. Mungkin belum terlambat walaupun sudah 3 bulan berlalu, kepada Jentra yang telah membantu saya untuk mendapat kemenangan di Sungai Manila ini, terutama Jentra daripada parti JRS yang diterajui oleh UMNO, dan kepada semua pengundi-pengundi yang telah memberikan undi kepada saya juga mengucapkan terima kasih. Sesungguhnya undi tuan-tuan bukanlah untuk saya bersenang-lenang, tetapi undi tuan-tuan itu adalah kepercayaan dan amanat untuk saya tanggung selama 5 tahun ini, dan memberikan perkhidmatan yang terbaik dan membawa apa-apa pembangunan ke Sungai Manila ini. Dan doakan saya mudah-mudahan apa juga hasrat kita dapat kita capai dalam tempoh 5 tahun. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, walaupun telah disentuh oleh saudara Eskau tadi, saya juga ingin menyentuh sedikit mengenai apa yang ada di Sungai Manila ini. Yang berbahagia Datuk, tuan-tuan dan puan-puan, ada 2 rancangan pembangunan penting yang ada di Sungai Manila ini. 1, pembangunan Pekan Hibah, dan penerajunya ialah Majlis Perbandaran Sanakan. Jadi sebahagiannya telah dilaksanakan seperti PPR, Taman Cahaya, sekolah, bangunan Sedco, pasar, ya. Dan insya Allah kita ada beberapa lagi perancangan yang akan dilaksanakan, dan mudah-mudahan ini kita dapat laksanakan sebahagiannya dalam tempoh 5 tahun. Saya sebagai wakil rakyat, tuan-tuan dan puan-puan, kita akan ada Padang nanti, kita akan ada perumahan kalau saya tidak silap, ya, perumahan, dan balai polis, balai bomba pun ada, macam lah, tapi balai bomba mungkin belakang sedikit. Padang sekolah yang kita mau kasih cepat ke puan, ya. Padang permainan, padang bola sepak. Dulu Sungai Manila ini ada pasukan bola sepak yang hebat nih, tapi oleh karena Padang tidak ada sudah, maka kehebatannya itu sudah hilang. Senyum itu pengurus ladang. Dulu penerajunnya ialah ladang ini, ya. Jadi untuk makluman tuan-tuan, dulu masa kecil-kecil, masa ada lagi kilang kelapa sawit, saya biasa menjual ikan masin di Tamu di Sungai Manila ini bersama dengan arwah ibu saya. Jadi semuanya ini di Sungai Manila ini telah dimulakan oleh yang berbahagia Tan Sri Musa Aman. Kita ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Tan Sri karena telah melakukan perancangan yang begitu baik untuk Sungai Manila ini. Dan di bahu saya dan tuan-tuan adalah menjadi tanggung jawab untuk kita meneruskan rancangan pembangunan yang telah dimulakan ini. Selain daripada Pekan Muhibah ini, kita ada hub pendidikan di Sungai Batang, masuk di dalam Zoom saya juga.
Hak pendidikan ini sebenarnya kita target untuk menempatkan seramai 20.000 orang dalam satu masa. Sebab untuk makluman tuan-tuan, kita boleh buat apa saja di sini. Kita sudah ada pasar, kita ada Sedco, dan kita nampak kenapa Sedco ini tidak ada yang mau buka kedai. Hanya 1-2 saja kedai. Kenapa? Sebab kita punya orang di sini masih kurang yang sebenarnya. Jadi kita perlu tambah, tetapi bukan semestinya kita mau mengimport orang lain untuk tinggal di sini, tidak. Tetapi kita menyediakan apa-apa juga benda yang boleh dilihat, perusahaan kah, tempat-tempat menarik kah, supaya orang datang ke sini dan kita ada dan meningkatkan kita punya buying power, untuk dibilang ataupun kuasa beli. Ya, karena kalau hanya orang-orang Sungai Manila kita tidak akan mampu untuk meningkatkan kita punya kuasa beli. Jadi begitu juga di hak pendidikan itu, Datuk, banyak lagi yang kita beri bawa nih. Kalau Datuk boleh boleh coba-coba untuk bawa mana-mana institusi yang sudah dikasih tempat itu, untuk tolong bawa kemari. Saya dengan rela hati menerimanya tuh. Saya tidak kira siapa yang mengusahakan apa semua, yang penting benda itu ada datang kemari. Ya, jadi itu hasrat kita supaya impian asal kedua-dua tempat yang dirancang oleh yang berbahagia Tan Sri ini akan terus menjadi realiti. Jadi selain daripada tuh dua tempat ini yang jadi jadi tumpuan kita, ada lagi beberapa perkara yang penting yang perlu kita usahakan untuk selesaikan. Ada 2 perkampungan anak negeri di sini ini yang sepatutnya menjadi menjadi kebanggaan, tetapi sekarang ini menjadi masalah disebabkan oleh salah tadbir ataupun salah guna, ya, yaitu Kampung Sinar Baru dan juga Kampung Kampung Sungai Batang, Kampung Anak Negeri Sungai Batang. Di bawah saya adalah tanggung jawab yang besar, bukan saya salah sama timbalan presiden. Ya, kalau saya cakap saja, tapi yang melaksanakan adalah ya MPS, Majelis Perbandaran. Sebab kita sudah atur bagus-bagus, tiba-tiba pemerintah yang lalu, kerajaan yang lalu telah merobek apa yang telah kita rancang, sehingga keadaannya menjadi huru-hara sekarang ini. Kita dapati orang-orang yang tidak sepatutnya mendapat permit telah diberikan permit. Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan, mana mungkin anak saya sendiri dapat permit di Sinar Baru? Dia bukan lahir di situ. Jadi saya tanya dia, dari mana kau dapat permit nih? Macam mana kau dapat? Dia bayar. Jadi itu anak saya sendiri, tuan-tuan dan puan-puan. Apalagi orang lain. Lepas itu yang dapat permit itu pula yang tidak layak untuk diberikan permit. Itu yang susah itu. Lepas itu kita halang, kita kasih tahu. Saya minggu pertama saya menang pilihan raya setelah berjumpa dengan PPHT Sandakan. Saya minta PPHT untuk memastikan benda ini betul-betul diambil tindakan. Saya telah bawa perkara ini ke Dewan Undangan Negeri, tetapi tindakan masih lagi belum dilaksanakan. Dan kami dengan timbalan presiden sedang berusaha untuk menghalang. Ada sudah rumah batu dibikin, dan yang bikin itu kita tahu tidak layak untuk duduk di situ sebab dia bukan bertaraf anak negeri. Jadi jangan marah. Saya ingatkan kepada yang lain-lain, jangan bikin apa-apa. Kalau tuan-tuan tidak layak duduk situ, rumah tuan-tuan akan diroboh. Jangan marah kepada kerajaan. Ya, sebab kita bagi hak kepada orang-orang yang sepatutnya ada hak. Kita maaf emosi sedikit. Sebab hari-hari saya kena WhatsApp pasal ini. Jadi diluarkan di sinilah, ya. Tapi walaupun senyum, ini serius, ya. Kita tidak mau apa yang kita rancang untuk kebaikan menjadi masalah pula. Oke? Itu seterusnya saya juga telah berjanji untuk memastikan jalan-jalan raya utama kawasan Sungai Manila ini ada beberapa batang, ada yang DKA, ada yang Majelis Perbandaran, dan saya juga baru 3 bulan ini memang sudah macam bukan sakit telinga lah, habis kena juga dengar, tapi sakit mata membaca WhatsApp. Ini YB dia tidak buat apa-apa, jadi saya minta maaf lah. Dalam tempoh 3 bulan memang tidak ada apa-apa saya boleh buat. Yang saya boleh buat hanya melapor kepada MPS, berjumpa dengan distrik engineer JKR, bagi tahu bahwa ini jalan perlu dibuat. Dan alhamdulillah saya telah dimaklumkan oleh distrik engineer. Minggu lalu saya jumpa bahwa ada beberapa batang itu telah sorkan ke kerajaan, ke ibu pejabat JKR untuk diturap ataupun disimen. Tertakluk kepada peruntukan kerajaan lah, ya, mungkin kita kena bersabar. Baru-baru ini di peringkat 5, blok 26, ya. Saya jawab
dalam Facebook dijawab juga. Last saya beritahu janganlah kamu jawab. Kita minta dia punya concession yang bertanggung jawab untuk buat. Cumanya tuan-tuan dan puan-puan penduduk kampung, saya mintalah pertimbangan. Sebab bikin jalan ini kalau kita bikin time hujan, sayang saya duit. Ya, jadi kita kena bersabar dan kena tunggu hari yang sesuai untuk kita buat pembaik pulihan. Ya, jadi insyaallah saya menggadaikan kedudukan saya sebagai wakil rakyat. Tuan, hari ini saya umum. Kalau dalam tempo 5 tahun ini masih lagi ada ataupun kebanyakan kurang-kurangnya separuh di separuh lah. Jalan kampung di Sungai Manila ini tidak diturap, saya tidak akan mau dipilih sebagai wakil rakyat bagi Sungai Manila. Saya gadaikan saya punya kedudukan sebagai wakil rakyat untuk jalan ini, teman. Ingat itu, ingatkan saya, ya. Jadi kita mintalah kalau tuan-tuan Datuk macam mau saya lagi jadi wakil rakyat di sini, tolonglah di peringkat yang tertinggi di atas tuh. Kalau saya minta ini jalan diturap, mintalah, ya. Bukan kita mau sepakat mau proyek mau dapat tapi ini keuntungan tidak, tetapi kita mau keselesaan penduduk itu, ya. Panjang sudah kata berucap. Panjang sudah kan? Oke, tidak apa? Oke, sebelum saya terlupa depan yang baju ini daring saya. Kalau sekiranya saya tidak dari sini ya bersama dengan Puan Isgau, orang lain yang membantu saya nanti terimalah orang kalau dong antar bakul makanan ke semua. Jadi kadang-kadang wifi ini sibuk, bukan pura-pura sibuk, memang sibuk betul-betul di tempat lain, ya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, saya juga telah memaklumkan kepada Datuk Mat Bali ketika kami makan malam bahwa saya akan mewujudkan satu majlis yang dipanggil Majlis Pembangunan Sungai Manila, di mana kita akan letakkan orang-orang profesional untuk menerusi majlis pembangunan ini dan membantu kita punya UPPM. UPPM ini adalah jentera kerajaan. Majlis pembangunan ini adalah inisiatif saya sendiri untuk membantu UPPM mengenal pasti apa-apa yang perlu kita laksanakan di kawasan Sungai Manila ini. Dia hanya menjadi majlis penasihat, macam majlis penasihat yang kerajaan buat pula, majlis penasihat ekonomi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ini pesanan saya sebelum saya mengakhiri ucapan saya pada hari ini kepada pemimpin dan juga kaki tangan di Pusat Khidmat Masyarakat Pejabat UPPM. Jadi tuan-tuan dan puan-puan telah mempunyai pejabat yang canggih, ya, dengan peralatan yang canggih, yang selesa. Tapi kena ingat, tuan-tuan bukan bekerja di dalam entiti politik. Tuan-tuan bekerja di jabatan kerajaan. Jadi masa bekerjanya dari jam 8 hingga jam 5. Jadi kena patuhi ini waktu bekerja itu sepenuhnya, ya. Jadi ingat, pejabat UPPM ini adalah pejabat kerajaan. Jadi begitu juga tuan-tuan dan puan-puan yang ada di sini. Kasihanlah juga dorong nih, jangan hari 6 hari Minggu pun minta juga dibuka ini, kena perihat juga dia. Ya. So saya pesan kepada saudara Isgau, saya tahu dia berkebolehan, begitu juga dengan rakan-rakan CDO. CDO tidak dapat hadir pada hari ini karena dia tidak begitu sehat. Apalagi pemaju mukim, ya, pemaju masyarakat. Di sini ada pejabat tuan-tuan dan jagalah pejabat ini sebaik-baik, ya. Peruntukan untuk kita buat ini ialah daripada kerajaan, ya, yang diusahakan oleh UPPM negeri bagi kita peruntukan untuk kita buat melaksanakan ini. Ini bukan milik saya. Jadi ini semuanya kerajaan punya, ya. Jadi bangunan ini sekarang ini menjadi milik kerajaan. Jadi kita sama-sama jaga dia, ya, ikut apa rules and regulation yang telah ditetapkan oleh UPPM. Kalau dibilang jam 1 sampai jam 2 untuk makan tengah hari, janganlah pula paksa orang bekerja dan makan, ya. Oke. Jadi saya yakin dan percaya UPPM kita dengan seluruh anggotanya mampu melaksanakan tugas, ya. Tidak lama lagi kita ada JKK. JKK ini bukan pejabatnya di sini, dia orang ini di mana-mana lah di kampung-kampung, tetapi mereka adalah sebahagian daripada jentera UPPM untuk melaksanakan tugas untuk masyarakat. Begitu juga dengan ketua kampung, ketua anak negeri dan juga ketua daerah. Ada beberapa jabatan lagi yang belum terisi karena ada sedikit masalah. Ya, kita akan usahakan, kita akan selesaikan bersama-sama dengan sekali lagi timbalan presiden. Jadi banyak saya bergantung kepada timbalan presiden ini. Ya, kita rasa macam senang saja, tapi sebenarnya untuk makluman tuan-tuan, timbalan presiden menjaga 7 dun macam Sungai Manila ini, ada yang besar daripada Sungai Manila ini, 7 dun 4 paliman. Jadi bayangkanlah, itulah makanya Puan Farida ini nasib tak juga kurus, kan? Tetapi memang tugasnya sangat berat. Ya. Kemudian
tuan-tuan dan puan-puan, UPPM juga kita kena berani menghadapi masyarakat, ya. Kita kena berbanyak bersabar. Orang Suluk bilang ayo pasuk nakalandu. Ya, tidak apa, mira-mira sedikit muka apa. Nih, saudara Iskau nih saya kasih tahu tuan-tuan dan puan-puan, mungkin nampak mukanya garang, ya. Tapi sebenarnya kalau di dalam hatinya orangnya baik, orangnya periang, orangnya peramah, dan orangnya pemaaf, ya. Apa boleh buat dia tidak disebut cukur dia punya janggut sama misalnya lupuan, tapi nanti terlalu handsome, ya. Jadi sebenarnya dia di sedih, ya. Kalau dia marah sikit-sikit itu anggaplah marah-marah sayang, ya. Karena mungkin ada tugas lain, kita terlalu memaksa dan sebagainya, ya. Jadi saya ingatkan sekali kita kena berani menghadapi masyarakat dan coba selesaikan masalah masyarakat seberapa yang kita boleh. Kemudian kita semua sebenarnya selain daripada KPM ada peranan masing-masing, ya. Utamanya masyarakat dan rakyat di Sungai Manila. Kalau ada idea silakan, ya, kemukakan kepada PPM, ya, ataupun saya ataupun kaki tangan UPPM yang lain, ya, supaya kita dapat kumpul itu idea dan jadikan satu kekuatan dan kita realisasikan bersama. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di zaman kita sedang menghadapi Covid ini, saya minta kepada tuan-tuan untuk menjaga kebersihan diri senantiasa dan elakkan berkumpul keterlaluan, maksudnya hari-hari berkumpul. Saya dipahamkan, mungkin Datuk Mat Bali ada maklumat yang lebih jelas lagi, bahwa ada keputusan penting kerajaan akan buat hari Senin ini mengenai dengan kita punya PKP. Dan mudah-mudahan PKP ini nanti tidaklah macam dulu, ya. Sebab kalau macam dulu akan menyebabkan kita punya ekonomi lagi terbantu. Jadi jaga penjarakan anak-anak kecil, jangan pesanan seperti yang dipesan oleh menteri kita, jangan dibiarkan dia terlalu berada lama di luar dan jangan dulu dibuat jalan-jalan pergi supermarket, ya, dan sebagainya. Jadi kita berdoa mudah-mudahan Allah melindungi kita semua dan kita dapat menguruskan kehidupan seperti sedia kala dalam tempoh beberapa bulan yang akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, minta maaf saya berucap panjang, saya meluahkan perasaan yang tersimpul lah itu dalam tempoh 3 bulan. Inilah sebenarnya peluang saya pertama bercakap di hadapan masyarakat. Jadi saya ambillah peluang ini untuk menyampaikan apa yang ingin saya sampaikan. Jadi doakan saya dapat menjalankan tugas dengan baik, doakan saudara Isgau dapat melaksanakan tugas dengan baik, dan insya Allah kita akan coba untuk menyelesaikan apa juga permasalahan yang timbul. Maka dengan itu sekali lagi saya mohon maaf jika ada terkasar bahasa dan saya sudahi ucapan saya ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih Ibu Mukran atas ucapan ala-aluan sebentar tadi. Atas rasa tanggung jawab